Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia v rozprave vystupí pani Marina Kaďurant. Prosím, máte slovo. Thank you, president. Head kolleegid, viimased nädalad on olnud murrangulised ja võib tunduda, et sõda on jõudmas lõppstaadiumisse. Ukraina võit on vääramatu ja Putini häving on vaid aja küsimus. Kuid küsimus on, millal see juhtub ja kui palju halba jõuab Putini režiim veel teha. Selles olukorras on Ukraina igakülgne toetamine olulisem kui kunagi varem. Üheskoos, solidaarselt ja jõuliselt. Ka siis, kui see tähendab majandusraskusi meie inimestele. Need ei ole võrreldavad sõjapõrguga. Kõhklejatele on mul üks soovitus. Minge Ukrainasse ja rääkige ukrainlastega. Me ei tohi väsida ja me ei tohi järgi anda neile, kes räägivad rahust iga hinnaga. Rahu saab tulla ainult Ukraina poolt määratud tingimustel ja need sõnastas president Zelenski väga selgelt oma kõnes ÜRO peaassamblees. Ta nimetas viit tingimust, alustades Ukraina territoriaalse terviklikkuse taastamisest ning lõpetades Kremli kurjategijate toomisega rahvusvahelise kohtu ette. Elagu Ukraina, slava Ukraini! Ďakujem.